Or you could go down there acting friendly. Friendly? With these folks? Na, da machen wir nicht. Just Wir schiessen aufs Dynamit. Gonna hit 'em. Lass den Laden brennen. Ist das Dynamit? Ich nehme jetzt mal schwer an. You gonna make Boom! Es sieht nach Dynamit aus. Hey, lass den Lenny in Ruhe, du Vogel, ey! So nämlich. Come on. G up. Schwing die Hufe. Lenny, gehen wir wieder mal in den Ausgang. Was meinst du, Lenny? Hey, riders, coming our way. Okay. Oh. Keep a cool head. What's a black feller doing coming out of Shady Belle? Oh. Nein, nicht die Elemoin. Arthur, let's go! Junge! What you getting down? Ist ja grad von seinem Pferd mitgeschleicht worden. Genau so hast du es verdient, Junge. Genau so. Leonard, Leonard, Leonard. I'm looking, all right? Bis zum nächsten Mal. I can't see anyone chasing us. Hi I Pilgrim! should think we're out of the Pilgrim woods und then, Pferdli so vom to Lenny speak. Boy. Boy, oh boy. You did good. We did it. Well, let's get to camp before saying anything like that. I know Sean's been bringing in schneller. Quite a lot lately, and I wanted to. It's good to have something to show like this. Sean's allowed Da haben wir es brag. Verdient. Don't worry about what Sean does. Hey, I like him. Well, so do I. Against my better judgment. Just, you worry about you. He wasn't on Leviticus Cornwall's train with me. We had to dig him out of Blackwater. But But nothing. Me and Dutch, and everyone who counts. We know what you do for this gang. We notice. Keep it up. You're gonna start seeing things change for you. Okay then. Okay. Thank you, Arthur. Hey, the camp's in these trees up here. Let's get there. Arthur, Lenny, coming back. These are fine rifles. Right? I'm gonna keep one, just for me. Hey, I always enjoy riding with you, kid. You know how to fight. Hey, you too. Anytime, Arthur. Da ist ein cooler, der Lenny. Der ist richtig cool. Gut, wir haben eine neue Waffe. Compendium. Aktualisiert. Let's show me what you got. Show me what you got. Bolt Action Gewehr. Das BD und Co. Bolt Action ist ein starkes, vielseitiges Gewehr, das für jede Umgebung geeignet ist. Der namensgebende Kammerverschluss ermöglicht schnelles Feuern und Nachladen, ideal für den Kampf gegen mehrere Ziele auf große Distanz. Diese Waffe hat eine Munitionskapazität von 5 Schuss und kann Standard, Hochgeschwindigkeits- und Splitter, Express- und Explosiv-Gewehrmunition verschießen. Ja, nice. Ja, nice, nice. Cool. Abgeschlossen. Er predigte Vergebung. Turik. Okay. Hey, sollen wir mal zum Hehler gehen und unseren Plunder verkaufen? Was meint ihr? Das könnten wir machen, Leute. Das machen wir. Das machen wir. Lager aufbauen geht hier nicht, weil wir im Lager sind. Gut. Yep. Dann reiten wir schnell. Und gehen dann schnell reisen. Karte. Nein, nicht Hilfe. Nein. Karte. Da. Gehen wir zum Hehler von unserem Vertrauen und nachher gehen wir da zu Grace, zu der Grace, die forschen. Stimmt, das müssen wir auch noch machen. Aber jetzt würde ich, dass wir zuerst mal ein bisschen reich werden wieder. Da, die Idee fast auf dem Weg. Let's go. Wenn wir nicht mehr schnell reisen, sind wir schnell dort. Du bist so toll, Pilgrim! Ja, nein, nicht schon wieder, nein! Ah, okay. Okay. Ich denke, das ist wieder die Wölfe, die einem das Leben so hure schwer machen. Pferdli, willst du etwas essen? Hast du Lust? Hast du Hunger? Ja! Juhu! Nice! Einmal schön durchs Maisfeld durch. Das klingt gut bei euch. Komm, wir schauen mal, was die jetzt sagen haben. Special occasion. It is imperative that we reestablish sanity and supremacy before it is too late. Our numbers are waning, thanks to the fools in Congress and their ludicrous ideas. Boo! But today, we grow one stronger. Ah, das sieht man schwer nach einem Clan aus, den wir da nicht genauer kennenlernen wollen. Lassen wir da, Leute, lassen wir da. Du kannst in Rhodes keine Waffen benutzen oder Unruhe stiften, solange du für Sheriff Gray als Sheriff arbeitest. Hey, wir sind auch ganz friedlich. Wir sind päpstlicher als der Papst. Weißt du das? Howdy! Hey, Cat. Loben. Wow, wo ist der Baby? Baby! Hello, ma'am. Mister. Hoi. How you Good doing? morning oder I'm just evening. fine. Oh, sorry. Sorry, mate. Well, look at you. Don't reckon you're gonna remember much of this. Weißt du, ist da gestanden? Am Feuer ausruhen. Ja, eh. Hey, ich hoffe, ich muss nachher nicht das ganze Game wieder stumm schalten, weil der im Hintergrund da Mundharmonika spielt. Wir tun etwas herstellen, oder? Nachher gehen wir zum Hehler. Machen wir Kaffee. Gehen wir uns Kaffee. Mhm. Wollt ihr auch ein bisschen Kaffee, Mates? Trinken. Södeli! Well, I'll be hanged. Hat mich gefreut. Wo ist mein Hehler, Buddy? Da wäre der Hehler. Eigentlich. Da wäre er. Good to Kollege. see manners ain't dead yet. Mm-hmm. Darf ich etwas verkaufen? I am in a good mood for some reason. At least someone's happy. Well, I'll leave you Wieso to bist it. du nicht happy? Bye now. Gut, wir gehen zum anderen Hehler oder wenn wir in der Nähe sind, je nachdem, gehen wir zu der Grace. Was machen wir zuerst? Ja, der wäre schon weiter weg. Gut, dann machen wir zuerst das mit der Grace. Einverstanden. So machen wir's. Let's go, girl. Pass auf, dass du nicht auf der anderen stehst, Pilgrim, Schatzibulle. Oh, Entschuldigung! Baby! Jetzt habe ich fast Kratz überkarrt. Oh Mann! Entschuldigung. Rhodes! Am 4 Uhr am Morgen, 17 Grad. Wir sind früh aufsteher. Sind ihr auch alle früh aufsteher? Sind ihr Eule oder was ist das andere? Eule oder, keine Ahnung. Eule oder keine Ahnung, was sind ihr? Hey there! Good morning. You boys don't run much, huh? Go drink some moonshine, you damn louts! You stay off our land, goddamn Braithwaite! Same goes for you, Move it, goddammit! Kollege, kann mir auch irgendwie helfen? Kollege, willst du reden? Ich würde sagen, ich kann da ja nicht mit der Waffe umeinander Then you ballern. better just keep on walking. Entspann Just dich. passing through. Don't mean to intrude on your politics. Danke, danke. Sind wir jetzt wieder zufrieden? Gut. Ja, wir sind Sheriff, genau. Ein bisschen Respekt, Leute. Wir haben uns da Amt hart erarbeitet. Howdy. Grüezi miteinander. This here the Gray Plantation? Yep. Calico. Sheriff's orders. Hey. He wanted me to have a word with some folk on the property. I'm recently deputized, you see. Deputized? And I suppose Yep. Lee was drunk when he did it? Ja, Look, sehr, you ja. come in, but Sehr. you ain't talking with me. Obliged. Wir wollen auch nicht mit dir reden. Hä? Tch. Höre dich, okay. What are you waiting for? Wir müssen uns ein bisschen umlassen. Komm, ein bisschen schneller schon. Da geht schon. Ein bisschen schneller. So. Oh. Hey, Grüezi. I was hoping you'd talk a moment. I'm a student of the history of the region, and I ain't the one to speak to. Try Master Bo. Think he's down there by the wood store. Boy's got all the time in the world. Okay. Gehen wir zum Bo. Master Bo. Master Bo. Der Meter hinten, gut. Der Master Bo. Hey, aber da sieht's mega geil aus. Ja. Sheriff, entspann dich, du bist ein Beamter. Hallo. Darf man schon etwas fragen? Huh. I'll see you at the sheriff's office. Excuse me, friend. Wir We sind keine friends? Freunde. Not yet, but he is hoping. I guess. We don't get a lot of traveling men here, and suddenly there's a whole phalanx of mysterious but strangely helpful Yankees about the place. Is there? What are you doing here? I was just looking for work. Well, looking for something. Don't worry, your secret's safe with me. What secret? I got a secret of my own. Are you secretly normal? Excuse me? Never mind. The thing is, I don't care if you kill the whole lot of us and the Braithwaites. I don't want to kill anyone. I love her. Love who? Penelope. But it's impossible. Love tends to be True, complicated. True that, true. She's a Braithwaite. I'm Beau Gray, son of Tavish Gray, nephew of Lee Gray, the sheriff, grandson of old Murdo Gray. We Grays have been loyal to the state and murderous to the Braithwaites for so long now, no one can even quite explain Dann why. musst du deine Penelope Beyond vergessen. blind loyalty and stupidity, I'm supposed to be loyal to some nonsense while she's amazing. She's like a woman from the future. She's like tomorrow, if tomorrow turns out fine. Well, I'm sorry for your predicament. Would you help? I don't want to get involved in gang feuds. It seems unseemly. I'll pay. I've got money. We Grays, we've always got money. No brains, mind, but money. Well, in that case, I know she loves to sit out in the gazebo on the edge of the Braithwaite property. Take her this letter and this bracelet, please. Hast du das Gefühl, sie ist käuflich, oder was? Die hat auch genug Geld. Gut, jetzt vielleicht nicht mehr, jetzt, wo wir ihre Brennerei in die Luft gejagt haben. Look out for their guards. They're worse with strangers than ours are. Schleiche dich auf das Grundstück der Braithwaiters. Da machen wir, oder? Ist der weit weg? Ist der weit? Ja, da ist ziemlich weit weg. Nein, es geht. Okay. Easy. Wir gehen mit dem Rössli. Pilgrim! Pilgrim? Ah, ich höre sie. Ah, da. Hi, wie geht's? I should really appreciate you taking those to her. Wie geht's, Kleines, Grosses, Herziges? Kann man den füttern? Ja, kann man. Da. Ein guter Schnügeli. No. Sie ist so toll. Gehen wir. Okay, my girl. We shouldn't be seen together. Dann schleich dich. Jetzt hat der andere gerade fluchen und hat er gemerkt, wir sind Sheriff. Dann halt nicht. Tschüss miteinander. Ciao, hat mich gefreut. Hey, you better follow that order, right? Und du bist besser ganz still. Ganz, ganz still. Pilgrim, zeig, was du kannst. Los, los, los. Ja! Oh. Gut. Den halt ohne. Yep. Hüpf. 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 Giddy up. Hüpf. Giddy up. Hüpf. Hüpf. Giddy up. Nochmal hüpf. Yep. So, jetzt müssten wir dann schon bald dort sein. Sind wir schon da? Hey! Was machst du? Ups, Entschuldigung, ich hoffe, du bist versichert. Einfach mega unauffällig, da querfeld ein. Es ist so gestanden, wir müssen uns draufschleichen, aber ich würde jetzt mit dem Farmer da reden. Hey, mister. There's something real wrong with you, isn't Wir sind there? ganz normal. Wir sind ganz normal. Du bist, glaube ich, ein bisschen unnormal. Oh oh. Okay, schleich dich, schleich dich. Schleich dich. Da. Yeah. So. Ah, Nebel, ich lieb's, ich lieb's, ich lieb's. Ja, echt, Leute, ich liebe Nebel. Das ist kein Witz. Das ist kein Witz. Ja, nein, mach's unauffällig. So, jetzt ist die Frage, müssen wir die eliminieren, die da vorne, oder? Ich glaube nicht. Nein, ich glaube nicht. Da fällt ein bisschen fest auf. Ich glaube, wir müssen einfach... Oh oh. Oh oh. Wir müssen zu dieser Penelope, oder wie die heisst. Die sehen uns hundertprozentig noch. So, los. Schleich, schleich. Bleib unten, bleib unten. Oh, ich würde ihm so gerne einen Headshot geben. Oh, so einen gezielten. Wir können jetzt mal mit dem Bogen probieren. Ah, der Bogen ist auf dem Ross. Scheiße. So wie meine restlichen Waffen auch. Verdammt. Pferdli, komm. Meinst du, kommt's? Pilgrim. Ich höre sie. Ich höre sie. Shh, ganz ruhig, Pilgrim. Hi, Baby. Hi. Hi. Hast du mal schnell bitte... Die kann ich eh brauchen. Was hast du noch alles für uns? Ja. Die kann ich auch brauchen. Hast du nicht noch irgendwo einen Bogen? Ein Dynamit läuft. Wurfmesser. Stabil. Da mit dem Wurfmesser. Oh, ja. Wir machen es mit dem Wurfmesser. Wir eliminieren den Menschen jetzt mit dem Wurfmesser.